acheté ce petit stick GoPro avec les attaches pour quelques roupies au marché des voleurs. Et franchement, c'est pareil que le vrai. Hein. À 8 balles 50 the beat. Et là, désormais, on est au Laos avec notre super scooter et un magnifique casque aussi. Et on se rend aux cascades. Elles sont magnifiques. Celles-ci, je les avais pas vues la dernière fois, donc là j'y vais. Et ça va être de la tuerie. Voilà. À tous ceux qui rêvent messieurs, mes auditeurs, à tous ceux qui rêvent du bonheur. À tous ceux qui rêvent du bonheur. Pourquoi de la vie tend à organiser le bonheur entre les hommes. Le bonheur. Entre les hommes. Eh bien, vois-tu, c'est ça certainement. On ne peut pas douter d'une chose évidente, et ça, c'est évident, car je voulais ne pas m'abandonner comme un simple rêveur. De quoi parles-tu, mon chéri? Du bonheur. Parle du bonheur. Eh oui. Voyez-vous ça? Je suis un peu comme un forçat qui parlerait de liberté, et je voudrais en vérité parler avec plus d'éloquence de ma nouvelle connaissance, mais je ne trouve rien sinon que c'est bien ça. Oui, c'est ça le bonheur, voilà, je suis fixé. Je sais enfin pourquoi sur cette terre un jour on m'a placé. Maintenant tout va bien. Je sais enfin pourquoi mon amour je suis né. Je suis né pour aimer, pour t'aimer, c'est certain. Du matin jusqu'au soir et du soir au matin.